Phantshile yintoni ngoku? Ndiyakothusa. Othusa ntoni? Othusa ntoni? Ungabephi khona phantshile? Tyhini. Urayithi makhaya. Irayithi mani phantshile kwenzeka ntoni? Akhona ukhandlalise. Ya mntakasisi. Hayi. Khumbule. Long time no see. Yazi bhuti, nina ningacima mhlawumbi bendizivalele ntoni bendikhe ndifumene kaloku ta. Ya okay Mama Africa. Ha kaloku phantshile xa ufumana uMama Africa biza naye apha. Ah, unomona undimonela ngohlobo yhu. Hayi ndindi. Wena Lukho. Wena bhuti ndingathi Phantshile. ndihlele kuthuke ngelibandayo mama. Let me say Africa. this for the growth yedancehall phantshile I will never say no because uzoza nomama Africa nize nabantwana. Nto, ndikukhumbulile, mkhulu, yho. Hayi nje. But ke umama uZithole yona ta. Umama uZithole. Yabona ebekha into into uzithola phantshile. Umnandi. Ke unentoni nentoni. Ah phantshile suthetha ngezitayile. Ah yabona ke. Ah, African, man, ah, ah. sorry kumkani, it's been a long time ndingasazi edancehall. So izawethiwa yintoni le ncwadi kanene? Suthetha ngewexa uthetha nerasta ke. Kuthiwa yintoni kanene le nto kumkani? Intoni? Kuthiwa yintoni ithi into? Krugercrafter. Ya. Phantshile solimele nekrugercrafter. Kaloku umama kalifuni kwezi Yazi way. phantshile Uthi mandiphume kwezi way. Bendicinga uba mna uzawubuya sowushapu njinji sowusithi ufuna isiphengwelo bhekhi. Ah, ndizele loo nto mkhulu wam. Uzele loo nto thi phukela unje. Masithethe inyaniso mkhulu wam. Ah phantshile we have to start by knowledge and wisdom. I-wisdom yakho it's back. Ya ubuyele back kwangendlela othetha ngayo ngoku uthetha ngeweyi, ndilirasta, uthetha ngozithola phantshile. Yazi kumkani Now, into it will take time, it will take time Jinji into yoba into masibuye endibonileyo kumkani ndiyaguquka. Umoya wam uyahla ngoku apha kuRastafana emzini because umama Africa lona uthi uba ndinophuma kule way angandithengela iFerrero Rocher, andithengele nemoto iChevrolet. Andiva. Ucinga ntoni wena? So mna andinokwazi ii-roots zam zilapha eMbhezo. Hayi Jinji irasta Uyandiva lirasta futhi? So yile nto ndizileyo ndathi ndilahlekile. Ubuyile ngoku. Ndabuya bhuti. Hayi Jinji. Ndiyofuna isiphengwelo sam back ta. Welcome back. Ndenze zonke izinto No, like Jinji. usually. No Jinji isiphengwelo sakho I'm gonna say this eventually uzosifumana after you've worked njengamanye amarasta. You'll have to start from scratch ke ngoku Jinji. Njani ke ngoku? Ya kaloku you have to attain Njani? wisdom, ulungise into wazenzayo. Ayithi kaloku into yoba xa ndimkile mhlawumbi ndimke noburasta bam okanye Saxuthwa phantshile, you still remember? Bhuti, saxutha isiphengwelo ngokuya. Ewe, sibuye nini ke ngoku? Njani ndihlala phi mna? Hey. So sibuye. Undenza le nto wena. Hayi phantshile. Aphantshile, aphantshile. Funeka ulungise. Le ntwana umbhela ithi iyancokola nawe neWhatsApp. Ingenaphi loo nto? Udibile wandikhangela, udibile. Hayi mani phantshile mani, hayi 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 hayi. Yazi bendiphumle njinji. Mntakasisi bendiphumle mna. Ndizasithatha esiphengwelo mna. Phi? Ndizakubonisa bhuti. Sasithatha kuba? Ndizasithatha kuwe bhuti. Sawuthetha Sawubona phantshile. Ubani and uhlala apha uMagumza, ukhe ibobosi uMagumza 1 2 nakuya kulo Magumza. Urayithi kaloku andizawuMagumza mna. And ngoku ndipholile nje. Brother wam, nje. Hayi you zange ndaphola ngolu hlobo phantshile. And futhi andifuni uhlale apha endlini ngoku. Njani? Hayi ke ngoku bhuti. Ah, Hayi ke ngoku bhuti. Sangibobosi. Bhuti, wena Sama. zingaphi izinto ondiphatha kuzo wena bhuti? Undiphathe ekutyeni bhuti. Phantshile singaphi inyanga unqabile? NgoJanuwari uyaqonda uba mina ukugqibela ngoJanuwari. Ngoku Usukaphi? Suka bhuti, noyani mnyaka wonke. Noyani mkunyaka wonke bhuti. Hayi bendiphumle mna. Ah, suka bhuti. Bendiphumle Noma mna ndimkile mntakasisi. man. Uyayazi uba unantsika uSelvinto uncikisiwe isikhwenkwe. Jonga, oSelvinto bancikisiwe. Awukho phantshile. Uncikiswe mbani uSelvinto? Ndim. Bhuti uthanda uzenzele And izinto. satya kulo Selvinto kwayinto yonke and bekho seven colors. Laa nto yethiwa into iparfait, parfait. Itye inyama yakho. Izothini ungabikho kuparfait? Why mna ndingayityi inyama yakho? Uyayazi njengoba ndihleli nalo mama Hayi, ndihle naye nje, inyama yakho andiyityi, ndibambe ii-rules zakho bhuti. Phantshile. 9 months bhuti, Ubukhona ndingayityi inyama phantshile. yakho. Ubukhona 9 phantshile. months, Ubukhona 9 phantshile. months, 9 months. Ubukhona phantshile. Ke istars apha sixhele inyathi. Uphi wena? Ndiyayazi boss. Sisenza umzekelo weBuffalo Soldier, sisitya inyathi kusithiwa Buffalo Soldier cause iBuffalo yotshiwe. Uphi wena? Ngoku bhuti, Ubungekho phantshile. Ubusenza izinto ubuphi useqamde bobuyi buphi phantshile kanye kanye mthetho inyani. Kodwa ke mkhulu wam, isiphengwelo sama ndibuyele mani nalapha. Hayi. Ayeke udlala. Ah, don't worry wena Njinji. It's easy this thing. Let us work together for you to get this. Work together ntoni? Yazi phantshile, if ever unosebenzisana nam, I think by January next year ungasifumana isiphengwelo sakho. January next year. Yeah, quick quick phantshile siyikhawulezise le nto singabe sizisokolisa. Uyabo? Uzimisela uthini ngam ndiligazi lakho? Singayijonga, ndizothetha namarasta, sikhawulezise. Umama unesithathu endishiya wathi. Hayi, Phantshile, soze undiblackmail. Wathini? Blackmail, Phantshile, to a rasta doesn't blackanize. Thatha sasiphengwelo. Phi? Ndakubonisa wena. Phantshile, usengesihle kanye. Ndiyacela mos buti kuletini. Hayi, hamba, hamba, hamba. Sasithatha isiphengwelo. Akho siphengwelo ngandawo. Asabuyela lapha endlini ukukhathalelanga. Bendicinga ubuyile, Dansoli. Akukhathalelanga. Thini? Khathalelanga. Ucinga uPhantshile ngapele ayi tyhini madoda. Buti ndiyacela mani. Hayi man, hayi man, hayi, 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 hayi. Hayi, hayi, hayi. Isiphengwelo sam buti mani. Jonga, Siqhele nangombela Amen, buti. amen, amen. Ndinayo ipisi yenyama apha endlini. Uyeke le nto uyenzayo. Sikhabe sisitya. Because wena ngoku uyathanda uthetha. Uyayifuna inyama phofu? Ubona tata. Ewe mani, masingene. Wena uye kuba unantsika qha.